Rann daou, roue e c'hleuzioù prizius. Plop, pelec'h out kuzhet? O klask dresañ da lestr emaout c'hoazh? Na vez ket trist, Plop. Ez on teuz a weli da benn un tamm. Ur bourmenadenn a vefe brav dit? Deus, diskouez a rin dit penaos eo ar maezioù dre amañ. An arvor a anavezer mat e Breizh, met brav-kenañ eo an argoad ivez. Ale, deus 'ta! Plop, plop, plop. Te gav dit eo bihan ar parkeier amañ? Bras-divent int du-se? Feiz 'vat, n'int ket holl evel ar re-mañ. E lec'hioù all e Breizh ez eus parkeier bras-tre ivez. Met amañ, du-mañ, eo disheñvel. Hag un anv ispisial a roer d'ur seurt taolennad, ar c'harzhaoueg, pe bro ar c'hleuzioù. Lavaret en deus ar c'helenner er c'hlas e oa un dra a-bouez-bras, prizius-kenañ. Plop, plop. Perak? Amañ, ar c'hleuzioù, ar fozioù, ar garzhioù a welez, asambles e toujomp da gempouez an natur. Daoust ma oant bet krouet gant mab-den meur a gantved zo. Diwall, Plop, dec'h oa bet glav, rinklus eo an douar. Ar gwez 'teus gwelet? Gwez derv, gwez kistin, gwez babu, gwez kelvez. Koad d'en em dommañ, da sevel arrebeuri, ha frouezh da zebriñ. Deomp da gistina eta, mare ar c'histin eo. Diwall mat, pikara ar c'histin. An dolgenn a zigorer gant manegoù pe gant aked evit kavout ar frouezh. Pase barrek out Plop, trugarez, skoazellet 'teus ac'hanon 'vat. Plop, plop, plop. Evel-just 'vez debret. Ma teuez e mareoù bloaz disheñvel e kavi ur bern traoù all amañ ivez. Kraoñ-kelvez ha mouar ennañ. Skavennoù e miz Gwengolo. Mat-kenañ eo ar re-se. Talvoudus-bras eo ar gwez hag ar fozioù evit derc'hel an dour ha gwareziñ diouzh an avel a ziserr an douar. Er gwez hag er c'hleuzioù e vev ur bern loened ha pa ne weler ket anezho. Laboused evel ar gaouenn, ar galvennig, heureuchined, tousegi, balafenned, kaerelled. Gant al loened-se e vez debret loenedigoù all evel ar morzhigelled ha preñved pe amprevaned hag a zebr an trevadoù. Implijet e vez nebeutoc'h a broduoù kimiek neuze. Perak ne reer ket e-giz-se e pep lec'h? Etre ar bloavezhioù 60 ha 80 e oa bet un adlodennañ bras e Bro-C'hall. Petra eo an adlodennañ? Braset e oa bet ar parkeier evit aesaat ar gounid. Un tamm evel du-se war a seblant. Diskaret ar c'hleuzioù, ezhomm oa reiñ plas d'an traktorioù bras da dremen. Un dra vat, un dra vat, n'on ket sur. Kleuzioù a gouez oa bet diskaret ha kement ma n'omp ket sur ken e oa un dra vat. Aet eo al loened war rouesaat, n'eo ket gwarezet an trevadoù ken, hag e rankont implijout produoù kimiek ha dourañ. Eüruzamant e vez plantet en-dro da adsevel bro ar c'hleuzioù. Hag evel-se e c'hellomp pourmen dre hentoù plijus, gwarezet diouzh an heol hag an avel, gant bleunioù, frouezh ha loened e-leizh. Met pelec'h 'ta emañ ar gastolodenn-se? Ah, aze emañ! Gwelet a ri Plop friko vo. Plop, met petra zo pegenout? Ar C'hristin a ranker o dibluskañ hag o foazhañ. Ne zeui ket da glemm pa 'to poan-gof avat.